Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut, masih dalam pembahasan tentang penetapan bulan Ramadan. Ma dhinèng bhârâng rawa riwayataghi hu dâ' ka ma Muslimun, bhâsa Imam Muslim. Ya. Wa yu'tabar, bân èangghep al-bu'du, ponapa jhâuwân, ya. Al-bu'du apa kejauhan atau keterpencilan, pedalaman. Al-bu'du apa keterpencilan atau kedalaman, kejauhan. Apa ngoca' Madhurâ nè? Cè' dhisana. Dhisa jauh dari peradaban. Biikhtilafil matali', biikhtilafil matali' kalabân bhidhâna mutali', kalabân bhidhâna panèla'ah. Wa dalilu ma, bân dhinèng dalilla bhârâng, sabâb sè ampon kaadâ'. Apa ma? Ma dhinèng bhârâng rawa sè ariwayataghi hu dâ' ka hadis Muslimun, bhâsa Imam Muslim. An Quraibin, dâri sahabat Quraib. Qala, adhâbu bhâsa Quraib, qala, adhâbu bhâsa Quraib, istahalla, maso' atau amolaè, istahalla, maso' atau amolaè, alayya, attas kaulâ. Ramadhanu, ponapa Ramadhanu, Ramadhanu, ponapa bulân Ramadhan, wa ana, bân dhinèng halè dhinèng kaulâ. Wa ana, bân halè dhinèng kaulâ, Bisyami, panèka bâdâ è dâlem, neng naghârâ Syam, Bisyami, bâdâ è naghârâ Syam. Fara'aitu, maka nèngalè bhâsa kaulâ, al-hilala, dâ' ka hilal, lailatal jum'ati, è malem Jum'at. Summa, maka karè-karè, qadimtu, abâli bhâsa kaulâ, al-Madinata, dâ' ka kottha Madinah, fi akhir syahri, è dâlem akhèr bulân. Fasa'alani, maka mator, atanya, ni dâ' kaulâ. Fasa'ala, maka atanya ni dâ' kaulâ Ibnu Abbas, pasal Imam Ibnu Abbas. Radhiya, moghâ-moghâ ridha Allah, pasal Allah, anhu, dâri Ibnu Abbas. Mata ra'aitum, mata bilâ ra'aitum, nèngalè sampèyan kabbhi al-hilala, dâ' ka hilal. Bilâ sè ngatèla' bulân? Bilâ sè nèngalè bulân? Faqultu, maka jawab atau ngoca' adhâbu bhâsa kaulâ, ra'aina, nèngalè bhâsa kaulâ sadhâjâ, hu, dâ' ka hilal, lailatal jum'ati, è bâkto malem Jum'at, lailatal jum'ati, è malem Jum'at. Faqala, maka adhâbu bhâsa Ibnu Abbas, anta, dhinèng sampèyan, ra'aita, panèka nèngalè bhâsa sampèyan, hu, dâ' ka hilal. Qultu, maka adhâbu pasèra kaulâ, kaulâ sèra nèka? Quraib, Quraib kata nèka. Na'am, èngghi. Wa ra'ahu, bân nèngalè hu, dâ' ka hilal, an-nasu, pasèra manossa. Wa shamu, bân apasa pasèra kabbhi, pasèra kabbhi nas. Wa shama Muawiyatu, bân apasa jhughân Muawiyatu, pasèra Muawiyah. Faqala, maka adhâbu pasèra Ibnu Abbas, kulluna, dhinèng sakabbhiyânna kaulâ sadhâjâ. Kulluna, dhinèng sakabbhiyânna kaulâ sadhâjâ, ra'ainahu, nèngalè pasèra kaulâ sadhâjâ, hu, dâ' ka hilal, lailatas sabti, è malem Sabto. Fala nazala, maka ta', fala nasumu, maka masih belum puasa. Atau fala nasumu, maka ghi' ta' apasa pasèra kaulâ sadhâjâ. Fala nasumu, maka ta' apasa pasèra kaulâ sadhâjâ hatta, hatta nukmalu, Nukmala, hatta nukmala. Hatta nakmala, sampè' nyampornaaghi bân sira kaulâ sadhâjâ, salasina dâ' ka 30. Au nara, otabâ nèngalè bân sira kaulâ sadhâjâ hu dâ' ka hilal. Faqultu, maka adhâbu bân sira Kuraib. Faqultu, maka adhâbu bân sira Kuraib. Au la taktafi, otabâ la taktafi, ta' cokop, bi ru'yati Muawiyatin, kalabân nèngalana Muawiyah, wa siyamihi, bân apasana Muawiyah. Qala, adhâbu pasèra Abdullah ibnu Abbas, la, bhunten, la, bhunten, hakadha, akadhi nèka. Hakadha, akadhi nèka, amarona, ngajhârin atau makonna dâ' kaulâ sadhâjâ. Amaro makonna dâ' kaulâ sadhâjâ Rasulullah, pasèra Rasulullah. Nèka, nèka. Makanya kaulâ è awal kassa ampon jelassaghi bahwa è dâlem 9 taon Nabbhi nèka jhâpo' dâ' kapasa'an, sakabbhiyânna ka'dinto apasa ghun coma 29, coma sakalèyan sè apasa ghenna' 30 arè. Nèka hadis nèka menunjukkan bahwasanya Kuraib nèka kan waktu nèka bâdâ neng naghârâ Syam. Jadi dari naghârâ Syam nèka ampon tampa' hilal. Ampon tampa' hilal neng naghârâ Syam. Tinggal dâpa' ka Madinah, ternyata orèng Islam sè bâdâ è Madinah, para sahabat sè laèn ghi' ta' apasa. Anapa ma' ghi' ta' apasa? Karena ghi' ta' ngatèla' ngolatè dâ' ka hilal, ghi' ta' ngatèla' bulân sè neng Madinah. Makanya bâri' ampon èjellassaghi bahwa mon lingkup naghârâna nèka ahli baladin ba'idatin, ahli baladil ba'idah, kalau ahli baladil ba'idah, maka ta' harus mapadâ atau atoro' kèya akadhi naghârâ Syam bân naghârâ Madinah. Ta' osa pas noro' naghârâ Syam. Enten, anapa? Karena jhâu. Ya, ta' padâ polana nèka. Jadi, Kuraib nèka ampon menyaksikan bahwasanya Muawiyah apasa karena ngatèla' hilalla neng arè Jum'at. È Syam. Muawiyah nèka ampon apasa. Sementara setelah Kuraib nèka dâpa' ka Madinah, rèng Madinah tadâ' sè apasa. Anapa sahabat sè bâdâ è Madinah ta' apasa? Polana bâkto nèka sahabat sè bâdâ è Madinah ghi' ta' ngolatè dâ' ka hilal. Nah, terus kemudian mator sè anyama Sayyidina Kuraib. Kuraib nèka mator dâ' ka Abdullah ibnu Abbas, ulama, sahabat bâkto nèka terkenal, kan terkenal Imam Abdullah bin Abbas nèka. Napa jâwâbbhâ? "Awala taktafi bi ru'yati Muawiyah wa siyami?" Apa napa ta' cokop atau ngala' cokop dâ' ka ngolatèna Muawiyah, jhughânan dâ' ka powasana Muawiyah karena ampon ngolatè dâ' ka hilal sè bâdâ neng Syam. Tapè napa kemudian jawaban cerdas daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, "La, hakadha amarona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Bhunten, karena ka'dinto sè biyasa èajhâri, èpakon sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Wa alaihi, bân attas ka'dinto, wa alaihi, dan attas ka'dinto ma dzukira. Ya, ka'dinto sè ampon èsebbhuttaghi attas ka'dissa'. Qala, dhâbu al-ulama, pasèra ulama. Qala, dhâbu al-ulama, pasèra ulama. Idzan, karna, idzan, karna, lam yajib, ta' wajib, as-shaumu, ponapa puasa, as-shaumu, ponapa puasa, ala ahli baladin, atas penduduk naghârâ, ba'idin, sè jhâu, ba'idin, sè jhâu. Fa safara, maka musafir atau ajhâlân, ilaihi, dâ' ka ahli baladin ba'idin, syakhsun, pasèra sèttong orèng, syakhsun, pasèra syakhs atau sèttong orèng, min baladir ru'yati, dâri naghârâ sè ampon nèngalè hilal. Fa innahu, maka saongghuna syakhs atau syakhsun ghellâ', yuwafiquhum, acocoki hum dâ' ka kabbhi manossa. Fis shaumi, è dâlem powasa, akharon, akharon sè laèn, akharon sè laèn. Wa in kana, bân lamon bâdâ sè man atau sè hash, qad atamma, ongghu ampon nyamporna'aghi sè man, salasina dâ' ka 30 yauman bânnya' ara-ara arè. Li'annahu, karna saongghuna sè hash, bintiqalin, kalabân sabâb intiqal, intiqal nèka napa? Intiqal nèka apinda. Bil intiqali, kalabân sabâb apinda, ila baladihim, dâ' ka naghârâna man. Sara maka dhâddhi, sara maka dhâddhi wahidan panèka sèttong minhum dari baladihim. Fayalzamu, maka wajib hu è kandhi' syakhs hukmuhum, ponapa hukumma ahlu balad. Hukmuhum, apa hukum ahlu balad? Wa man safara, bân dhinèng pasèra orèng safara sè parjhâlânan, pasèra man, fil balad, minal baladi, dâri naghârâ, allati lam yura, sè ta' nèngalè pasèra man, fihi, è dâlem balad, al-hilala, dâ' ka hilal, ila baladir ru'yati, dâ' ka naghârâ sè ampon ngatèla' hilal atau sè apasa. Aftara, maka mokka'a pasèra man, ma'ahu, sarta ahlul balad. Ahlul balad ru'yatal hilal. Sawa'un, sama saja, sawa'un, sama bhâi, sama saja, ashoma, apasa pasèra man, samaniyata wa isyrina, samaniyata, bâllu', wa isyrina bân 20, berarti berapa? 28, yauman, ara-ara arè. Wa dzalika, bân karna ka'dissa', karna ka'dissa' napa? Man safara minal baladi alladzi lam yura fihi al-hilalu ila baladir ru'ya, aftara ma'ahum, ghellâ' napa? Bi an kana, karna sabâb bâdâ Ramadan, ponapa Ramadan, indahum, è mongko man. Naqison panèka sè korang, naqison panèka sè korang. Fa aftara, maka abuka, berbuka. Mokka, maksudnya ta' apasa. Ma'ahum, sarta man. Fit tasi'i, naghârâ. Naghârâ fit tasi'i, dâlem sanga', wa isyrina, bân 20, tangghâl 29. Am shoma tis'ata wa isyrina. Atau apasa è dâlem arè sè ka-29. Wa dzalika, bân kadhi ka'dissa', bi an kana, kalabân saongghuna bâdâ Ramadan, pasèra Ramadan, indahum, è seddi'na man, atau mongko orèng ghellâ', ahlul balad ghellâ', tamman panèka samporna. Lakinnahu, akan tetapi, yaqdi, ngodâ'â pasèra man, yauman, dâ' ka saarè, in shoma, lamon apasa pasèra man, samaniyata, dâ' ka bâllu', wa isyrina, bân 20, berarti 28. Li'anna syahra, karna saongghuna bulân, la yakuna, tadâ' ponapa syahrun, kadzalika, panèka kadhi ka'dissa', samaniyata wa isyrina. Wa man asbaha, bân panèka man, dhinèng pasèra orèng asbaha maso' pagi fi baladin, dâlem sèttong naghârâ, mu'ayyadin, sè ampon apesta. Mu'ayyad nèka, mu'ayyadin nèka adalah Id, sè ampon melaksanakan Idul Fitri. Fasafara, maka musafir bepergian pasèra man ila baladin, dâ' ka sèttong naghârâ, ba'idin, sè jhâu. Ahlahu, pasèra kaluwargana man. Siyamun, dhinèng pasa, wajib, panèka wajib, alaihi, atas man. Ayyamsaka, dâ' kodhu ngèkker pasèra man, baqiyatal yaumi, sakarèna arè, sisana arè. Muwafiqan lahum, karna mencocokin, lahum, è kandhi' man asbaha fi baladin mu'ayyadin ghellâ'. Maksodda napa? Sè partama, nèka ta' wajib è kandhi' orèng sè apasa è sèttong naghârâ sè jhâu. Ta' wajib è kandhi' orèng, idza lam yajib as-shaumu ala ahli baladin ba'idin, fa safara ila syakhsin min baladir ru'ya, fa innahu yuwafiqu fi shaumil akhar. Maksodda sè partama, Mon misalla bepergian, misalla bepergian ghâbây umroh. Umrohna mangkat tangghâl sanapa? Tangghâl 29 atau tangghâl 30. 29 misalla la. 29 bulân Sya'ban, kan kita apasa. Ternyata dâpa' ka Mekkah la orèng apasa. Maka manabi nga' nèka kasussa harus noro' sè bâdâ è Mekkah, ta' noro' sè bâdâ è kanto. Nah, cè' Indonesia kita apasa. Jhâ' engko' orèng Indonesia misalnya, bânnè orèng Mekkah. Enten. Jadi hukum manèka, hukum fikihna ta' menentukan bulanna, apasa napa entenna, maka harus menyesuaikan. Menyesuaikan kalabân naghârâ sè èkunjungi. Sabhâligghâ, manabi misalla è ka'dinto ghi' apasa, è ka'dissa' la bukka' atau atellas, maka ghulâ bân sampèyan nèka èpakon jhughân apa? Èpakon jhughân abukka atau laksana'aghi tellas kèya. Nah, manabi dengan catatan bi an kana Ramadhana indahum tamman. Dengan catatan mon pasana orèng ghellâ' nèka ampon samporna, ampon samporna. Tapè mon pasana misalla ghi' 28, è ka'dissa' la tellas è naghârâ kassa', maka tetep menyempurnakan sampè' minimalla 29 arè. Atau ta' menyempurnakan, noro' dâ' ka naghârâ sè èntarè dengan catatan dhâggi' harus ngodâ'è. Lakinnahu yaqdi yauman in shoma samaniyata wa isyrina. Tapè dâlem sèttong bâkto dhâggi' harus ngodâ'è saarè kasella, saarè, maksodda ghulâ la nèka ngodâ'è pasana saarè. Karena apa? Li anna syahra la yakunu kadzalik. Karena tadâ' bulân nèka ghun 28. Nèka. Nèka penjelasannya. Terus, syurutu wujubis shaumi. Nèka sè penting nèka. Syurutu wujubis shaumi, dhinèng panèka syarat wajib puasa, wa syurutu sihhatihi, bân bânnya'-bânnya' syarat sahna puasa. Yusytaratu, èsyarataghi, li wujubi shiyami Ramadan, kaangghuy wajib puasa Ramadan. An tatawaffara, dâ' kodhu memenuhi. Al-umura at-taliyati, dâ' ka bânnya'-bânnya' parkara sebagaimana berikut. Sè partama, al-Islamu, panèka wajib. Sè partama, dâ' nèka al-Islamu, panèka Islam. Fala yajibu, maka ta' wajib as-shaumu, ponapa pasa, alal kafiri, atas orèng kafir, jelas. Bânnè orèng Islam ta' wajib apasa. Bi ma'na, kalabân ma'na, annahu, saongghuna sya'an, la yutalibu, maka ta' ètuntut, fi darid dunya, è dâlem roma dhunnya, bisiyami, kalabân puasa. Li'annahu, karna saongghuna kafir, faragha, panèka seppè, kosong, an dukhulihi, dâri dâlemma kafir, fil Islami, dâlem Islam. Wa ma dama ghairu dakhil Islam, wa ma dama, ma dama nèka artèna selama, ghairu dakhilil fil Islam, selama laènna maso' è dâlem Islam. Fala ma'na, maka tadâ' artèna atau tadâ' ma'nana, li siyamihi, è kandi puasana man. Wala ma'na, bân tadâ' artèna jhughân, tadâ' ma'nana jhughân, tadâ' ghunana, li mathalibati, kaangghuy nontoddhâ man, bis-shaumi, kalabân apasa. Amma fil akhirati, maka dhinèng dâlem akhèrat, fal kafiru, maka dhinèng kafir, orèng kafir ghellâ', yu'aqibu, panèka èsèksa pasèra kafir, ala kufrihi, atas kakafirna man. Ala kufrihi, atas kakafirna kafir. Wala tarkihi, bân atas anèngghâlna kafir, li furu'il Islami, dâ' ka bânnya'-bânnya' cabang-cabang Islam. Aidon hale juga. Jadi, sè partama, sarat wajib apasa nèka Islam. Jadi, mon ta' Islam, iyâ ta' andi' kawâjibhân. Nah, Islam nèka kan aslama yuslimu Islam. Napa sè artèna Islam nèka? Tunduk ataupun patuh, pasrah terhadap napa sè èpakon. Pakon abhâjâng, abhâjâng, pakon apasa, apasa. Lah, èkaandi' orèng kafir nèka ta' andi' kawâjibhân. Sanajjhân è dhâlem orèng kafir nèka jhughân bâdâ kabiyasaan ritual ibadah, ibadah apa? Apasa. Enga' Nyepi, kan. Bânnya' nèka ibadah puasa. Nah, apa? Ibadah puasa. Tapè laèn. Laèn bân puasana napa? Bân puasana orèng Islam. Bahkan India nèka dhâggi' nyongngo' bi' neng YouTube. India nèka bâdâ orèng apasa ngangka' tanang. Salama odi'na nèka tanang èangka'. Sampè' kerrèng tanang nèka, sampè' kadhi tolang, apaghun. Dhâddhi salama sadi-odi'na sampè' matè nèka tanang èangka'. Ibadah napa, pasa napa, istilah napa dhâ' nèka neng aghâma Hindu, tanang èangka'. Nèka bhidhâ kalabân pasaan sè bâdâ è dhâlem Islam. Islam nèka bahkan jangankan nyiksa ka bhâdhân nèka, puasa wisol saos, sè koca' puasa wisol nèka puasa ros-terrosan, nyambung. Puasa nyambung, 2 arè ta' kan-ngakan, ya, nèka haram, ta' kèngèng è dhâlem Islam, ta' èkèngèngaghi è dhâlem Islam. Karna dhâbuna Nabi, "Ghulâ nèka ya abhâjâng, ghulâ nèka ya asolat, ya asarèn." Artinya ada waktu istirahatnya, ta' pas malolo ibadah. Ya, waktu-waktu ibadah. Makana manabi misal sampèyan nèka ruwet è dhâlem mèkkèrè kaodi'ân, lebbi bekal akhèrat. Sè ka'dimma bekal akhèrat nèka kan perjalanannya panjang, butuh bekal sè bânnya' kaangghuy menghadapi perjalanan panjang neng akhèrat nèka. Maka bâli polè dâ' ka kassa', bâdâ du'a neng khatmil Qur'an. "Waj'alil hayata lana ziyadatan fi kulli khair." Mon enga' ka du'a nèka, ya mon ghi' èparèng odi' berarti bâdâ kasempadhân kaangghuy bânnya' alako kabhâghusân. Kasempadhân odi' nèka berarti anandhâ'aghi Allah ghi' aparèng peluang dâ' ghulâ bân sampèyan kaangghuy terros mabeccè' abâ' ka'dinto. Majân semma' dâ' ka ajunanèpon Allah. Terros, "Waj'alil mauta rahatan likulli syarrin." Bân, ya Allah, dhâddhiyâghi kematian itu merupakan jeda, ambuna dâri bânnya'-bânnya' kalakowan, ya, mon la matè. Kita akhir apa? Ngalako jhubâ'ân polè, ambu nèka jhubâ'ân nèka. Nah, nèka. Dhâddhi, manabi bâdâ orèng kafir misalnya nuntut kaangghuy apowasa, ngalaksana'aghi powasa, nèka tadâ'. Ta' ollè ghânjhârân. Ta' ollè ghânjhârân sama sekali. Bâli orèng kafir nèka, "Fal kafiru yu'aqibu ala kufrihi wa ala tarkil furu'il islami." Bâli ghu'-lagghu' nèka orèng kafir bhâkal èsèksa sareng Ghustè Allah karna napa? Karna kafir, ta' iman dâ' ka Ghustè Allah, ingkar dâ' Ghustè Nabi, ingkar dâ' Ghustè Allah, ta' iman dâ' Ghustè Allah, bân ta' iman dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Termasuk ketika kafir, wa ala tarkil li furu'il Islam, ningghâllaghi dâ' ka furu'. Ya, puasa nèka kan termasuk sifat ibadah yang furu', furu'iyah. Bukan usul. Mon usul nèka, ya, sè pasti nèka, nga' akidah nèka usul, mon. Tapi mon nabi fikih nèka furu' nèka. Jadi, syarat sè pertama, orèng nèka èkoca' sah pasa, maka harus Islam, iman ghâllu. Sè nomer dua, taklifu panèka taklif. At-taklifu panèka beban. At-taklifu panèka taklif. Sudah mendapatkan beban hukum. Wa yuqsadu bân èsajjhâ maksod bit taklifi kalabân taklif ayyakuna harus bâdâ panèka al-muslimu pasèra muslim balighan panèka sè baligh, aqilan panèka sè berakal. Fa in faqada maka lamun tadâ' ahadu hadzainis wasfaini, Fa in faqada, maka lamon tadâ' ahadu hadainil wasfaini, ponapa sala sèttongnga panèka duwâ' sèfat, saqatat, maka gugur sifatut taklifi anhu, ponapa sèfat taklif anhu dari muslim. Wa idza saqatat, maka lamon gugur sifatut taklifi anhu, ponapa sèfat taklif, beban, anhu dari muslim, lam yuthalib, maka ta' ètuntut pasèra muslim bisyai'in kalabân sèttong-sèttong minal wadhaifid diniyati, dari bânnya'-bânnya' tugas agama, wadhifah. Mon ta' biyasana mon sè tokang ngurusi guru tugas dewan apa, nya? Taudhifiyah, ya. Wadhaif ini, ya, dari itu, satu akar dengan kata itu. Minal wadhaifid diniyati, dari banyak-banyak tugas-tugas agama. Ya, ini kan harus taklif. Sè koca' taklif ku ada ini ampon beban hukum. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ya, ini kan ayat tentang hukum sampun ini kan. Ini tentang ujian kan, sa. Maksudnya hukum ku napa? Jadi, di dalam agama nika Allah tidak memberatkan kepada makhluk. Ya, Pak, buktèna manabi dalam sholat ta' bisa manjheng, ya, Pak, kona sholat toju', mon ta' bisa toju', tèdung ghentang, mon ta' bisa tèdung ghentang, tèdung napa? Mèrèng. Mon ta' bisa mèrèng, kalabân napa? Isyarat mata. Ka manabi ta' bisa mata, kalabân atè. Mon ta' bisa nika, sholat aghi la. Intina tettep pagghun èwâjibhaghi apasa. Èwâjibhaghi asholat maksud kaulâ. Tapè manabi pasa jhughân bâdâ kèya. Ya, mon ta' kowat apasa. Misalnya, mon ta' kowat, ya ta' napa. Sakèrana ta' apasa, misalnya, mon apasa pagghun sampè' matè, maka nèka sè dhusa. Mon apasa, Pak, sampè' matè, misalnya. Malah nèka ta' buka nèka, ta' moka nèka sè dhusa. Bânnè pas kemudian apasa pagghun tadâ' napana. A'dzar. Hal-hal yang mudarat atau sè ngollèyaghi abuka bhunten. Dhâddhi bâdâ enga' ajhâlânan, ollè ta' pasa. Enga' sakè', ollè ta' pasa. Nah, dhâggi' budi nèka bakal èjellassaghi kabbhi. Sakè' enga' napa sè ollè abuka nèka? Ollè ta' pasa misalnya. Nèka budi bakal èjellassaghi kabbhi. Intinya, beban-beban ghellâ' dhâ' nèka bisa gugur manabi ampon bâdâ udzur, ya, to. La, sè ècapo' taklif nèka sè pertama harus ada orèng muslim nèka sè bâlig, sè ampon dâpa'. Sè èkoca' bâlig ko yang maso' pada haddas syahwat. Anjâ' neng Madhurâ mon ngatèla' rèng binè' la lebur, ya, bâlig. Bâtessanna menurut hadis Nabi, mon omor 7 taon pakon, èpakon. Mon 10, adhighân nèka ampon ètokon. Sebagai pelajaran pendidikan dâ' ka ana'. Mon 10, jangan biarkan nèka pengawasan rèng towa nèka manabi 10 taon, ampon makon dâ' ka pottrana kaangghuy apasa. Sè nomer dua, aqilan. Meskipun la nèka ampon inzal, mon lakè' kalowar mani, mon binè' misal haid, tapè ta' samporna akalla. Akalla nèka ta' nyambung. Nèka ta' andi' kawâjibhân kaangghuy apasa. Dhâddhi meskipun la ta' apasa, ya ta' napa, ta' dhusa. Ya mon ta' apasa nèka ya duwâ' nèka kalako napa? Sè pertama ya ta' bâlig, sè nomer dua ya ta' andi' akal pèlè nèka mon ta' apasa. Kecuali bâdâ udzur. Mon bâdâ udzur ta' dhâddhi masalah. Artinya syariat nèka, ya, al-hukmu yadurru ma'a illatihi wujudan wa adaman. Ya, selalu sesuai dengan syariat nèka berputar-putar sesuai kalabân kondisina. Ya, mon kowat wajib. Malah mon kowat nèka pas sampè' mabâtal, nèka hukumma dhusa can bâri' kassa'. Ta' bisa napa? Ta' bisa sampè', bahkan ta' bisa aghântèya powasa saarè, nèka èghântè kalabân powasa sataon è lowarra bulân powasa. Wa dalilu dzalika, bân dhinèng dalilla ka'dhissa', ka'dhissa' napa? Ka'dhissa' yusytaratu wujubi shiyami Ramadan au tatawafarul umur tali, yakni al-Islam, at-taklif, wat-taklif. Hadis Ali radhiyallahu anhu, panèka hadis Sayyidina Ali radhiyallahu, moga-moga ridho Allah, pasra Allah anhu, dari Sayyidina Ali, anin Nabi, dari Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, adhâbu pasra Nabi, "Rufi'a, èangka', al-qalamu, ponapa qalam, pèna, anis salasati, dâri tello'. Anis salasati, dâri tello'. Anin naimi, dâri loppa, anin naimi, dâri tèdung, hatta yastaiqidha, sampè' jâgâ. Wa anis shabi, dâri na'-kana' kènè', hatta yahtalima, sampè' ihtilam." Sampè' bâlik, ihtilam atau mimpi basah. Wa anil majnuni, wa anil majnuni, dâri tèdung, wa anil majnuni, dâri ghilâ, hatta ya'qila, sampè' bârâs, sadar. Hatta ya'qila, sampè' bârâs atau sadar. Rawahu, riwayat dâ' hadis Abu Dawud, pasra Imam Abu Dawud, wa ghairihi, bân laènna Imam Abu Dawud. Nèka. Nèka sè napa? Orèng sè ta' ècapo' taklif. Sè ta' ècapo' taklif. Maksodda ta' ècapo' taklif kowa, buku catetan bhâghus bân jhubâ' nèka ta' ètolès. Ngartè? Sè èkoca' taklif hukum, orèng nèka orèng Islam sè ta' ècapo' taklif hukum, ghi' ta' ècapo' khitob, maka bâdâ tello' hal. Sè partama, manabi tèdung sampè' jâgâ. Artèna manabi orèng tèdung, orèng tèdung nyaracam misalna, pèsowan dhâng sabârâng, kassa' ta' dhusa mon orèng tèdung. Bânnè dhung matèdung, mon dhung matèdung pagghun dhusa. Dhâddhi misalna tèdung, cam-nyaracam bhântana, misalna dhâng sabârâng, maka dhâ' nèka ta' dhusa, sampè' jâgâ. Maksodda ta' dhusa kowa tadâ' catetanna. Mon rèng tèdung tadâ' catetan bukuna. Ta' ècatet. Sè partama. Sè nomer duwâ', anis shabi hatta yahtalima, dâri na'-kana' kènè' sampè' bâlik. Mon ghi' na'-kana' kènè' ta' ècatet, ro. Malaèkat Raqib dan Atid ro ta' nyatet. Mon la bâlik, mon la bâlik na'-kana' kassa' ècatet pon kalakowan. Nah, nèka kan bâlik kabbhi nèka. Dhâddhi la bâdâ malaèkat nèka sè nyatet nèka. Termasuk mangkèn nèka ngajhi sampèyan bâdâ sè nyatet. Bâdâ nyatet nèka. Oh, ngajhi bulân puasa tangghâl sanapa mangkèn? Tangghâl 7. Alhamdulillah, ollè 7 arè pon. Tangghâl 7 bulân Ramadan, ngajhi kètab. Tangghâl 7 bulân Ramadan taon 1445 Hijriah. Ngajhi kètab è Musholla Ibnu Sabil nèka ècatet. Bân nèka bhâkal èhèsab bulâ, tadâ' kalakowan è dhunnya nèka ta' bhâkal èhèsab. Dhâddhi èhèsab kabbhi. Dhâddhi kalakowan mangkèn nèka termasuk ngajhi nèka èhèsab jhughân. Sabbhâr, sabbhâr, sabbhâr. Dhâddhi kalakowan-kalakowan sè kadhi mangkèn nèka jhughân èhèsab, baik kajhubâ'ân ataupun kabhâghusân. Dhâddhi bâdâ sè nyatet nèka. Nah, termasuk jhughân wa anil majnuni hatta ya'qila, dâri orèng ghilâ sampè' bârâs. Bâdâ orèng ghilâ matè orèng, dâ' remma hokomma? Yâ tadâ' hokomma. Kan bâdâ orèng ghilâ ngamok misalnya. Bânnè la maghilâ, la ghilâ ongghu. Pèkkèranna èlang, ngamuk, ngamuk sampè' meddhâng orèng, bân laèn samacemma. Maka la nèka sakabbhina, sakabbhina napa? Sakabbhina la nèka ta' èbitong, ta' ètolès, ta' ècatet manabi orèng ghilâ nèka. Nèka sarat dâri wâjibbhâ orèng nèka bisa kaangghuy apa? Apasa. Mangkana manabi ampon Islam, ampon taklif. Memang taklif rowa, la omor mon bitong ka omor, la nèka omor 10 taon, maka la nèka ampon andi' kawâjibhân kaangghuy ngalaksana'aghi ibadah puasa Ramadan. Termasuk jhughân wâjib kaangghuy asolat sè lèma' bâkto. Yâ, manabi compo' rèng towa nèka, pon makonan nèka manabi nèka. Manabi ampon dâpa' dâ' ka omor 10 taon, baik apasa ataupun asolat. Dhâddhi, puasa ka'dinto merupakan ibadah sè ka'dimma puasa nèka jhughân bâdâ syaratdhâ. Syarat rowa napa? Ketentuan-ketentuan orèng nèka sè bisa essa è dâlem alaksana'aghi ibadah puasa. apasa. Bânnè kor-sakor apasa enten. Ya, artèna manabi sakabbhina nèka misal èbitong pasa, maka meskipun bânnè orèng Islam, nèka enga' ollè ghânjhârânna pasa enten. Tapè ghânjhârânna pasa ka'dinto hanya diperuntukkan kaangghuy orèng-orèng sè iman dâ' Ghustè Allah, iman dâ' ka Ghustè Rasulillah. Mangkana uniknya bulan puasa nèka, uniknya bulan puasa nèka nyèpon napa? Anapa bulan puasa ka'dinto ma' ghânjhârânna berlipat-lipat bahkan tak terbatas? "As-shaumu li wa ana ajzi bihi." Bâdâ sèttong keterangan sè menarik bahwa as-shaumu, as-shaumu napa nyèpon? As-shaumu nisfus sabri. Bahwa puasa nèka saparona sabbhâr. Was sabru nisful iman. Sementara sabbhâr nèka saparona iman. Lha nèka nyambung kalabân ayat, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Angèng ghun, innama rè mon can ilmu balaghah adatul qasr. Èkoca' adatul qasr nèka artèna coma. Angèng. Ca' Madhurâna ghun. Ghun coma orèng sè sabbhâr, lha nèka ghu-lagghu sè bhâkal èbâles kalabân ghânjhârân sè ta' terbatas. Ya, tantona ta' bisa orèng nèka ta' sabbhâr pasa-pasa. Ta' sabbhâr nahan lapar, ta' kèra bisa apa? Pasa. Ta' sabbhâr ngowat nahan melka' misalnya. Ta' kèra bisa pasa. Atau mon sè aroko' ta' sabbhâr nahan roko'na è dâlem bulân pasa, ta' bisa pasa. Nèka kalabân kasabbhârân-kasabbhârân ka'dissa', kasabbhârân-kasabbhârân ka'dissa', maka kemudian lha nèka bisa nyebabaghi orèng ka'dissa' ngaollè ghânjhârân sè ta' terbatas, unlimited ghânjhârânna orèng amal pasa. Langsung Ghustè Allah dhibi' ka'dinto sè bhâkal malès dâ' ka ghânjhârânna orèng sè apasa. Tapè sabbhâr rowa nèka, sabbhâr nèka bâdâ duwâ'. Ya, pertama, bâdâ istilahnya sabbhâr untuk, bâdâ istilahnya sabbhâr dari. Misalnya pertama sabbhâr untuk, mon sabbhâr untuk nèka berarti sabbhâr untuk ngajhi. Nèka mangkèn nèka. Kan sengka nèka samponna ngajhi nèka. Sè ta' sengka ngajhi. Lha nèka nyamana sabbhâr untuk mengaji. Sabbhâr kaangghuy istiqomah ngajhi. Nèka sè ta' terbatas, insyaallah, ghânjhârânna. Bâdâ dari, sabbhâr dari. Mon sè èkoca' sabbhâr dari rowa napa? Sè èkoca' sabbhâr dari nèka sabbhâr dari hinaan orèng, èco-koco orèng. Sabbhâr dari cacèyan orèng, ècaci, ca'-kocè orèng. Termasuk sabbhâr dari pèsoèn orèng. Dhâddhi, sampèyan nèka manabi ampon andi' èlmo ngajhi, èpèsoè orèng è dâlem bulân pasa, bânnè ta' bisa. Orèng nyebbhuttaghi misalnya hèwan sèttong, sampèyan nèka bisa malès hèwan sabânnya'na hèwan sè bâdâ è kebbhun binatang. Sebbhut kabbhi bisa. Tapè karna abâ' nèka ampon ngajhi bahwa mon orèng nèka èca'-koca' orèng, nyèpon mon la andi' èlmona, è dâlem bulân puasa èpakon adhâbu napa? "Ana shaimun." Bi', ko' teppa'na pasa satèya. Tè, ghulâ teppa'na pasa satèya. Maksodda rowa napa? Iyâ ta' lajjhât. Sehingga pasana, ghânjhârânna pasana ghulâ bân sampèyan nèka utuh, ta' terbatas, bân ka'dinto insyaallah sè bisa dhâddhi maso'an ghulâ bân sampèyan dâ' nèka apasa batin. Kan bâdâ pasa dhahir. Pasa dhahir nèka ta' ngakan, ta' ngènom. Sementara pasa batin ka'dinto iyâ pasa ta' anyegghâ abâ' nèka dâri berkata ka perkataan kotor, mendengarkan hal-hal sè ta' saè, ta' bhâghus, alako kamaksiatan bân laèn samacemmèpon. Dhâddhi nèka kemudian sè bisa nyebabaghi abâ' ka'dinto è dâlem bulân puasa ka'dinto bisa ngaollè ghânjhârân sè ta' terbatas dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros lagghu' insyaallah kita lanjut dari pembahasan. Moga-moga sampai hatam ya. Sampai lanjut dari pembahasan ahdatsy mani'ati minas shaum. Hal-hal sè èollèyaghi è dâlem anèngghâl puasa. Maksudnya, apa sè bisa orèng nèka ta' pasa? Ya, lagghu' kita lanjut. Wallahu a'lam.